Daman na serpat day ti kabsat yun kakabsat ko. Wow! Makita yun day ta? Danak tata dito'y ayan ti papaumok ko kakabsat. Kadwa undak ta ipasyar ko si kayo. Ito'y ti papaumok ko kakabsat. May sangawaig nga nagado, tinaglulukmog kinagpipintas nga balangag na. Kas kapintas yung kakabsat ko, syempre. Kin kasing lukmog ko kakabsat. Takas makita yumot na naglulukmog dagti balangag. Nagpintas dito'y kakabsat. Ta feeling ko adanak niya baryo. May feeling ko kakabsat kat adanak tayo ta probinsya. Kastoy tar aramidig kakabsat no mahom-homesick na. Uray nakapudpudot kakabsat kat sigilat ta. Doming-doming mabalik ang aming kakabsat ko. Makitay dagita na balangag nga naglalang to, nagpipintas. Agina ti managlako da dya market ngam dito'y alalaot lang nga libre. Ay kat agala tayo ang kakabsat ni balangag. Dayto'y naglulukmog talaan tayo tanumas na imas kakabsat ko. Dayto'y tinaimas nga ikil na tunay adobo kakabsat ko. Dagiti rangaw na nga naglulukmog. Hantay nga pakawanan tayo ti kalunay kakabsat. Nga mantay nga parutan ta na adanto pa ti subyanan tayo. Alaan tayo maamin nga makita tayo nga mabaling nga malamot kakabsat ko. Pagmayatan na kat 100% nga organic am amin agitoy. Ikayin kakabsat ko lalo dagiti padak kada diti Malaysia. Taagala tayo to organic nga gulay. Organic nga natin. Kita yung agitoy na nagmamayat. Healthy kakabsat ko. Naglalang to. No damagin nyo mo't no pagalala akat dito ilang hululangat. Grabe nagimas nga talaga taagala kakabsat ko. Hang kuman nga sardinganan na nagbalon na kwatisa ko. Nay, at dapat ti agtutuklaw kakabsat at dan sa tilamos na awan no tilapia. Namaminsan ka mang itugot na to man ti baniit mo naliwlew tagliwlew tayo man tabaring at dati maala tayo. Dayto yun kabsat inkubraan mo dahi ti kabsat yun amoy mo dahi ti matanan na sirib. Adangan mo nakita kang kawain no bayog ba atoy. Is nga sigan tayo baka makakita tayo ti gold o kitain nyo man at nakakabsat. Nakakon katamo yung matati pakiramdam ti kabsat yun. Ngem ti dakas nakakabsat ka wamot na alatay nga buneng. Awan ti pagala tayo iso nga serpatan tayo latan at talaan tayo nun to naman minsan subyanan tayo to kakabsat ko. O anya mo ti makunay dito ipapaumok ko kakabsat nagmayat nga. Uni adan kakabsat kat adda ti paraiso na. Daytoy mo't kabsat yukot adda ti papaumok na. Adikman amo kakabsat no apay ay ti kabsat yukot no maaramid kin makaapan ti kakastuyukot pumigsan no kasi kayo. Hino dita ti pada ti kabsat yo. Wanan ni kakabsat ni nga sardangan tayo ti kabsat yon. Namabalbalin lang kumakat agalan na ta ilakok kat. Gaya lang ti kabsat no. Kaya't nga ti gumata nga kabsat nalakalang ti pinanglakok. Piso lang ti may isang repot. Sakbay tayo nga agawid kakabsat kat mapangkupay lang ulit sirpatan tayo ti rabo nga papaumok tayo kakabsat. Ibak na urayan na kasubyanak to.